Me acordé de un claro. Igual el cuello. ¿No te parece neumonía, boludo? Yo a mí me cagué todo, boludo. Levanta el protección, siga. Da miedo. Joder. De miedo. Curie, sacate la mochila, boludo. ¿Cuánto como? Tenía por ahí. Baja dental. Que yo te diga una mierda, boludo. Este bajé. Yo me hiciste bajar esto, ¿qué, boludo? Sí, ya lo tengo, bórralo si quieres. ¿Qué? Kiwi en la casa de Kingston. Bueno. Leyendo Senseiya. Boludo de comer. ¿Eh? Este video nomás fue mucha versión. ¿Cómo viste el personaje? Ah, sorry. Esta parte estaba bien animada. ¿Qué? La parte de esa story contra Kiga. Yo quería hacer esta parte. Pero antes, cuando termine el cofre y está con la carta de Kiruko, todo voy a hacer con esta parte. Capaz a la canción, capaz. Voy a armar a carajo. Después están las formas para hacer la manera. ¿Viste qué cosa? Haremos. ¿Viste que Ah. Sakura tiene una misión de tipo ese? ¿Qué? Una misión. ¿Viste que están todas... ¿Qué te pasó en la garganta, boludo? No sé, boludo. La atragantada, boludo. Hola a todos. Hola. Hola. ¿Se leyeron en el manga? La manga agarra y te dicen todas las misiones que tienen los chabones. Sí. El tipo de rango. Y la mina tiene un tipo de rango ese, que es de Hokage. Hokage. Pasa que tiene casi el mismo nivel que su nave. Él mató a cosas, supuestamente mató a Sasori. Tiene ayuda de Y Chio. rosa. Y rosa. No, Después un par de un poco de goma, la teoría pura y la fuerza daño, pero no. Pero igual... ¿A quién? Chio, la Yamori no le van a hacer ni en pedo. Me quedo con Tsunade. O sea, a muchas de Hinata, Tenten. Se la recome, Hinata. ¿Qué hace Hinata? No hace nada con esos ojos, boludo. Envenenado. No, pero esos ojos pican. Voy a hacer esas armas. ¿Con eso qué? No llega tiempo. Tanta leche que tiene encima. Para la próxima voy a hacer esas armas. Loco. ¿Qué te llamado? Hice al... Guarda que se traba el cielo. Mi fantasía es que alguna chica se azúcar del pelo. ¿Se confesó? ¿Se confesó? La que mueve a Naruto. La tengo ahí grabada, pero no la Lo veo. más triste es que eso no lo van a subir a YouTube. Esto va a caer directo a YouTube. Vas a ver que incluso cuando lo subas va a subir más rápido de lo que de costumbre. Puedo morir. Está dado vuelta. Es trucho, boludo. Yo me muero feliz con el No post. me importa. Pero vos seguirés, verdadero. Espera, que lo encalzo ahí. Ahí. No sé Capricornio, pero bueno. Pero cero. Está bueno. Yo me quedo con Camus. Ahí van. Los cachos, en serio, por todos lados. Esta parte. Es re bizarra, boludo. ¿Qué onda? Pero bueno. El chabón fuera el flasco. Igual no la hagas con la super oración porque no recibe más, boludo. Sí, ves escena del manga, a ver si hace tal. Esta escena, no sé, me recuerda mucho a una película que ya vi, no sé por qué. Poltergeist. El exorcista. La de la cabeza. Esta escena acá, pues. Mira, boludo, la movió. ¿Sabes lo que hizo la perra de tu vida? Ah, le tiraba la cabeza. Qué capo, boludo. Esta escena estaba re bien animada. Mono loco, reparaciones.
10 guardianes. Acá esto tenía 10 especiales, otro tenía 100 magos, 5 marineros. No me mataban a Fue una viola, boludo. Marioneta kamikaze. Mira, un chiste que dice que está en Japón, ¿no? Una clase de kamikaze. Che, profesor dijo, buenos días. Ah, una clase, no un tipo de kamikaze, sino Una clase de kamikaze. un tipo de kamikaze Una o... clase donde enseñan kamikaze. Bueno, Escuela kamikaze. especifica. Una escuela de kamikaze. Ahí está, es perfecto. Sí, Llega el profesor a la clase, vivo. dice, buenos días chicos, buenos días. Bueno, presten mucha atención porque le voy a hacer una sola vez. ¡Ah! Buenísimo, ríganse. Lo más chistoso es lo que no me está leyendo esto. ¿Pokémon qué dice? ¿Pokémon Collector? No. El cuento eléctrico de Pikachu. Pokémon, el cuento eléctrico de Pikachu. Vengo de video de Instagram. Pará. El secreto de Pokémon. No sé. Sí, Pokémon. ¿Quién gana? Magikarp o One? Pokémon. El cuento eléctrico de Pikachu. ¿Quién gana? ¿La Pokébola o la número 6? Pokémon. La bola número 6. Coro lo elige. Se abre, boludo. La Sniffer. No sabía nada, todo hacía. Y bueno, porque es una pokebola, ¿no? ¡Misu! Pokébola. Esto, Cube. Mi sumón. A ver si encuentro.